Sebentar, nah. Awas, kuat nggak? Ada berarti ini kok sini. Ya, tahu begitu. Sudah online. Tadi. Sudah online. Oh. Iya, apa? Nggak ada video call. Sip. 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 Ya. Iya, itulah. Anu, Pak Pani, istrinya si siapa? Istrinya si orang Naboro ya, si apa, Nando, sama Nando. Satu Charlie. Biar nggak di sini dekat. Oh, iya. Biar nggak susah. Tapi masalahnya ini tidak di-share. Ini pinggirnya keluar ini, mulutnya. Keluar. Hah? Pergi dia, beli itu. Keluar. Salah mana? Jalan rusak katanya, jalan rusak. Belakang ya? Mana saya? Itu nggak nyambung. Iya. Ya, nanti kebongkar tanggulnya. Tadi malam masih main. Tapi, oh, pinjam ini sih. Itu nunggu udah datang itu, Pak. Manulang soal mental. Bilang, aku kan aku ya, saya mau jadi Sama apa ya? Maaf ya. Maaf ya, Bang. Aku tadi dari sini. Apa? Aku bilang sini, kan itu hal sepele ya, tapi jadi hal. Tunggu telepon semua. Itu bawa apa? Bawa apa itu? Gampang. Itu salah tempat itu. Banyak orang nanti. Ada sama Mama Leo udah kubilang kemarin. Kepala-kepalanya. Oh, iya. Lipat dua, langsung lipat dua. Nah, langsung lipat lagi. Lipat lagi. Bukan dia kan sudah. Agak ini kan. Mana Bapak Leo? tulisan kamu ya, ini. Iya, udah mulai acara keluarga dulu. Iya, acara keluarga dulu. Tapi aku belum datang. Siapa yang jemput mamanya? Itu sudah dijemput itu. Siapa? Istrinya, suaminya, si Bayu. Tadi malam sudah saya bilang, subuh jam 3.30 harus kita siap. Jam 5 harus selesai. Bukan nanti sudah dempet lagi acara. Acara keluarga. Nggak bisa dimulai keluarga. Siapa yang mimpin? Mas Panjaitan belum datang. Sudah bilang. Panjaitan. Itu Bapak sudah bilang. Saya tadi buka sendiri. Dimimpin. Yang lain pada kemana? Bisa mau beda kamar. Kami ke sana itu ke sini. Halo. Hai, dia ho. Ai, torus tu jonok ko, tu harangap pe jonok. Torus tu jonok. Oke, so jonok, so jonok. Jonok di barang i do. Jadi, asa dimulai acara keluarga on, acara keluarga on. Ise memimpin? Oh. Semua deh. Pengeluaran pemasukan tulis semua. Tiba-tiba ada orang yang cepat datang, kan kita harus tahu. Di luar ini. Masih ada. Makanya kita ditiru di sana. Ingat kawan. Sorry, tadi malam saya baru telepon jam mana? Saya tadi malam lagi di jalan juga. Iya, kemarin di gereja. Zaman dulu tuh. Versi lama. Mungkin di jasanya masih kayak gitu, Ustaz, kalau dipakai. Iya, betul. Di zaman dulu. Kan ada tuh orang pakai kita tuh. Dari zaman dahulu kala. Dari zaman dahulu. Ini dulu, Kak. Ini dulu, zaman dahulu. Orang-orang tua Panjaitan, Panjaitan pakai gitu. Itu yang bikin nama itu yang salah. Yang salah pakai nama. Oh iya, sama. Bagaimana? Itu nggak pakai D. Theodolita. Memang tidak pernah, dari mana sejarahnya pakai D. Yang nulis itu. Enggak, yang, iya. Apa digeser? Yang dari percetakan-percetakan ini yang salah. Semua tengok sana. Penelitian pakai D. Semua keren sekali. Makanya perlu dikasih tahu itu, Pak. Enggak, Desi sama apa lah? Desi sama Leo. Desi soalnya. Mama Leo yang belum ada. Oh, berarti belum selesai berarti. Iya. Jam berapa tadi pergi mereka kah? Tahu. Oh, jam 5 dua orang udah selesai jam apa tadi? Jam 6, jam 6.30. Iya, turang, tapi nunggu si Mama Leo belum sampai. Di salon, Mama Leo. Masih halak orang nak, atau jam 4 sudah berangkat. Mana itu? Mana itu? Ada, masih pakaian. Oh, itu. Belum biasa saya seperti kita itu aja, dikasih dikit aja, cepat. Cari dulu, siapa tahu dia ada karet. Ini ada karet. Acara hormat tua sudah ini. Ini, dia agak di, cepat sama Ama Raja, rambut dia dibikin. Mak Leo belum datang. Hah? Ya, Mak Leo belum datang di sini. Di salon. Oh, enggak. Dengan sama istri si Ibe. Istrinya apa si Nando? Iya. Sama 61. Belum ada celia gitu. Ini siapa tuh kemarin bilang sama saya, Mas, aku ya, kata tadi malam ke sana. Ini di mana? Sepanjang. Ini dong. Ini dong. Iya. Iya, buka lagi. Bagi dua. Iya. Mau besar gini atau kecil? Enggak, kau terserah. Iya. Itu, terserah kau. Besar juga boleh. Boleh. Ini dua ya. Nanti kalau udah selesai apa, kalau pulang kasih dulu ya. Pulang, pulang, pulang. Itu sampai adat nanti selesai, no? Kan jam 9 mulai adat nanti jam 9. Tapi selesai acara. Juga. Emang begitu, no? Ada saatnya. Panas. Nggak lama kok berputar matahari karena masih pagi itu. Ayo sudah jadi. Semua di anu dimulai. Itulah, ayo, jadi ke sana. Mana Mak Leo? Nah, boleh lah kita jalan jam 9. Kok boleh kita jalan? Kita bukan nunggu jam 9, bro. Kita nunggu jam 9. Baru jam 3, baru jam 9. Jam 9 kita nggak boleh. Iya, anak, iya, Tuhan. Berarti lagi antar, anu, antar kebaikannya mama. Mana, mari ke dalam. Udah dimulai acara keluarga ini? Nggak usah dimulai ya, dimulai. Ada lagunya yang mau dinyanyikan? 50 kali. Iya, nanti di sini 150. Iya, kan 300. Iya, maksud saya, 150. Cadangannya mau taruh di mana? Rumah sakit. Iya, rumah sakit. Sini, sini, iya. Kurang kipas dulu. Ani, ada telepon siapa Nando sama kau? Telepon dulu, gimana? Sini aja. langsung mangga, langsung mangga. Ya. Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semua keluarga yang berduka. Ya, kita akan memulai acara kita di pagi hari ini, yaitu acara keluarga. Sebelum kita memulainya, kita akan menyanyi dari Kidung Jemaat 368. Kidung Jemaat 368. Pada Kaki Salib-Mu. Kami mohon kepada Ibu Gembala untuk memimpin kita dalam doa. Sebelum saya memimpin kita di dalam doa, saya akan membacakan satu bagian firman Tuhan yang terdapat dalam Mazmur 23. Berkata demikian, Mazmur Daud, "Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Ia membaringkan aku di padang yang berumpun hijau. Ia membimbing aku ke air yang tenang. Ia menyegarkan jiwaku. Ia menuntun aku di jalan yang benar oleh karena nama-Nya. Sekalipun aku berjalan dalam lembah kekelaman, aku tidak takut bahaya, sebab Engkau besertaku. Gadamu dan tongkatmu itulah yang menghibur aku. Engkau menyediakan hidangan bagiku di hadapan lawanku. Engkau mengurapi kepalaku dengan minyak, pialaku penuh melimpah. Kebajikan dan kemurahan belaka akan mengikuti aku seumur hidupku, dan aku akan diam dalam rumah Tuhan sepanjang masa." Tuhan menolong dan menghibur seluruh keluarga. Mari kita berdoa. Bapa di dalam surga, kami mengucap syukur untuk kebaikan Tuhan di dalam kehidupan kami. Kami mengucap syukur karena Tuhan telah membangunkan kami dengan kekuatan yang baru dan nafas hidup yang baru. Kami mengucap syukur untuk setiap pertolongan Tuhan di tengah-tengah duka cita bagi seluruh keluarga. Dan kami datang kepada-Mu pada pagi hari ini, memohon pertolongan Tuhan, memohon berkat Tuhan, memohon kekuatan dari Tuhan Yesus untuk memberkati acara yang akan kami mulai pada pagi hari ini. Kami menyerahkan acara adat keluarga Opung Leo Doli Panjaitan ke dalam tangan Tuhan pada pagi hari ini. Biarlah diberkati oleh Tuhan. Biarlah acara ini sebagai bentuk penghormatan kepada orang tua yang sangat dikasihi dan disayangi. Biarlah Tuhan menolong seluruh rangkaian acara keluarga ini dapat berjalan dengan baik. Kami serahkan ke dalam tangan Tuhan. Setelah itu ada acara ulaon saur matua Opung Leo Doli Panjaitan bersama seluruh keluarga besar. Kami mohon Tuhan Yesus juga memberkati. Biarlah ini sebagai bentuk kekeluargaan yang kuat, penghormatan keluarga kepada orang tua yang mereka kasihi. Biarlah juga diberkati oleh Tuhan, ditolong oleh Tuhan, diberikan kekuatan serta penghiburan dari Tuhan. Seluruh rangkaian acara dari pagi ini sampai sebentar siang, semuanya di dalam pertolongan Tuhan. Kami serahkan ke dalam tangan-Mu. Terkhusus kami menyerahkan untuk Opung Boru yang saat ini dalam kelemahan tubuh dan juga ada bersama-sama dengan kami. Kami menyerahkan terus ke dalam tangan Tuhan. Tuhan menguatkan seluruh rangkaian acara pada hari ini. Tuhan memberikan kesehatan, Tuhan berikan kekuatan di dalam hatinya, penghiburan yang sejati Tuhan berikan. Bagi seluruh anak-anak juga, anak mantu dan seluruh cucu-cucu, kami serahkan ke dalam tangan-Mu. Terima kasih Tuhan, terpujilah Engkau. Ini permohonan kami, ini doa kami, doa syukur kami. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Jadi, baru. Selamat pagi. Selamat pagi, shalom. Nah, Bapak, Ibu, Saudara, utamanya keluarga dari Panjaitan, kiranya boleh kita sehati dan seirama untuk melepaskan ini adik untuk pergi dengan kenyataan, dan kita percaya kepada Tuhan, jemputannya akan segera dilakukan. Terima kasih banyak. Di dalam kesempatan kita memberikan salah satu kata-kata penghargaan dari anaknya, Beni, boleh? Apa kau mau sampaikan sama Bapak? Shalom, selamat pagi. Puji Tuhan, kita masih diberikan kesehatan untuk beribadah pelepasan Bapak. Saya ingin menyampaikan kepada mama dan kakak-kakak lain saya, juga anak-anak dan para ponakan, untuk kita tetap tabah menghadapi, kita tabah melepaskan opung, kita ikhlaskan. Ya, semua ini sudah rencana Tuhan. Saya kira begitu saja dari saya. Terima kasih banyak atas kesempatan ini. Kalau boleh neneknya Desi mau Saya percaya. Mungkin ini sudah jalan Tuhan, jalan yang terbaik. Walaupun cuma bisa bicara lewat HP terakhir kali. Tapi seumpama jualan, yang anak-anak, cucu-cucumu, dan anak-anakmu. Terima kasih. Terima kasih kesempatannya. Saya ingin menyampaikan Terima kasih atas kesempatan hari ini. Saya minta doa untuk bapak mertuanya saya, semoga diterima di sisi Tuhan. Bisa, apa, baik juga untuk semua cucu-cucu yang ditinggalkan. Bapak mertua saya orang baik, semoga diterima di langit dan diberikan di surga. Terima kasih. Terima kasih atas sambutannya, anak dan mantu. Itu udah seperti orang tua kandung aku. Aku tuh sama papi nggak ada beda dengan yang lainnya. Itu tuh bener-bener kayak aku dianggap seperti anaknya, anak kandung. Kehilangan banget. Papi tuh selalu bantuin aku. Setiap saya minta tolong, papi tuh cepet langsung bantu. Apa saya bilang, papi tolongin ini, papi selalu bantu. Sekarang udah nggak ada lagi yang bantuin aku, Pi. Mending aku minta tolong jagain cucu-cucumu sebentar. Nggak ada lagi, Pi. Papi sudah aku anggap seperti ayahku. Bercanda, marah, pokoknya bener-bener kayak anak sendiri aku dibuatnya. Dari kemarin selalu kalau lihat duduk di sini, aku selalu bilang, "Papi bangun dong, Pi. Papi bangun." Kalau adik kan tiga pariban. Semua sudah. Selamat jalan ya, Pi, ya. Papi udah tenang. Nggak nyusahin perginya. Kami semua sayang sama Papi. Kami kehilangan banget Papi. Tenang bersama Bapa di surga, Pi. Terima kasih atas kesempatannya. Ini selalu dan ya, sangat menyayangi cucu-cucunya. Kiranya kita semua bisa tetap sabar, tetap kuat, dan bisa menerima apa yang sedang berlalu. Terima kasih. Yes. Baik. Selamat pagi, shalom. Buat penduli saya, penduli kita, saya ingin mengucapkan, kami ingin meminta maaf banyak hal kesalahan dan hal-hal yang sudah saya perbuat dan saya perbuat yang sudah melukai hati penduli yang memang yang kami lakukan secara tidak disengaja, yang betul-betul menyakiti hati Opung. Dan untuk yang selanjutnya, terakhir, saya mengucapkan sungguh banyak terima kasih kepada Opung Doli atas semua yang sudah pertolongan dan jasa yang sudah Opung Doli berikan kepada kami, terkhusus buat saya, yang benar-benar betul-betul dapat sangat membantu dan menolong dalam kita semua masing-masing dan untuk saya. Terima kasih, shalom. Terima kasih, Opung, selamat jalan dan semoga Opung bisa betul-betul dan benar-benar melanjutkan kehidupan yang tenang bersama Tuhan. Terima kasih, shalom. Kami berterima kasih kepada Opung karena sudah memberikan perhatian buat kami. Selalu membantu kami dalam setiap saat, selalu ingat kepada cucu-cucunya. Kalau mau makan tuh biasanya selalu panggil, kayak panggil itu mereka buat makan sama-sama bersama Opung. Kami tidak pernah peduli. Buat Opung Doli, kami minta maaf kalau ada salah yang disengaja maupun tidak disengaja. Semoga Opung tenang. Selamat jalan, Opung Doli. Selamat jalan, Opung. Selamat jalan, Opung Doli. Keluarga besar, siapa yang rela ngomong? Shalom. Horas ma di hita saluhutna. Jadi, terima kasih atas kesempatan yang diberikan kepada saya mengucapkan sepatah dua kata perpisahan buat almarhum Amang pada saat ini. Jadi, jumolo ma sidohononku tu Inang. On ma Inang, harorongku di tingki on, ima di parmonding ni Amang on di tingki on, ima tutu songon i pangalap ni Tuhan. Kebetulan tong amang simatua dohot inang simatuangku kurang sehat do di partingkian on. Jadi, sian kesepakatan ni keluarga, ala di ringkot ni keluarga tong rupani tong diutus ma au Inang sebagai perwakilan sian Kalimantan menghadiri, memberikan penghormatan terakhir tu almarhum Amang on. Jadi, sahat ma tabe ni keluarga nami, keluarganta sian Kalimantan Inang. Sidohonon nami tu Inang, jala di tangiang nami, margogo ma Inang. Sai ganjang ma umur ni Inang ate Inang da. Sai ganjang angka silas ni roha tu bolon ni ari sian angka pomparan ni Inang. Juga saya berpesan kepada lae Bapak Leo dan kakak, ya, tetaplah mendukung Mama apa pun keadaannya. Kalau saya juga boleh berikan kesaksian, saya sendiri sudah lama tidak punya ayah, dari tahun 2003. Tapi hidup kita berjalan terus, kita juga tidak boleh larut dalam itu. Jadi, itu yang mau saya sampaikan, mari kita tetap dukung orang tua kita. Semoga kita juga diberikan kesehatan, orang tua kita ini juga panjang umurnya. Ya, mudah-mudahan kita keturunannya bisa lebih panjang lagi umurnya. Jadi, demikian yang bisa saya sampaikan. Terima kasih atas kesempatan yang diberikan. Horas. Atas jemputan dari keluarga, menyampaikan doa selamat pada nenek yang tercinta. Tinggal lanjut lagi. Ya. Jadi, saya bahasa Indonesia saja supaya ditahu ini adik-adik. Jadi, Inang Uda, Inang Uda juga sombong juga. Tidak mau kasih tahu saya. Bapak udah masuk rumah sakit. Sampai sudah pergi dari tulang, bapaknya kasih tahu saya jam 4 subuh. Inang Uda masuk rumah sakit, udah, si Benny juga tidak bilang. Jadi, adikku Benny, Desi, kamu itu sudah saya anggap adik saya. Ini Bapak Uda. Jadi kalau ada apa-apa bilang sama saya. Bapak Uda sakit, kami bawa ke rumah sakit, kamu tidak kasih tahu. Kita ini sudah keluarga dari dulu, dari 91 saya makan yang masih anak-anak. Saya sudah anggap Inang Uda, Bapak Uda ini orang tua saya di Sulawesi ini. Jadi kalian jangan merasa berpikir apa. Kau mungkin belum ingat atau kau ingat masih SD kamu, saya ngurus-ngurus di pos, Inang Uda ini yang ngurus saya. Jadi minta tolong Inang Uda di sini, mama kita tinggal sendiri. Tolong informasi sama kita, sesama kita saling cepat informasi. Kalau ada apa-apa bilang sama Abang Ben. Jadi segan-segan, begitu juga Ma Desi ya. Saya harapkan kita semakin kompak, semakin mandiri sudah. Tidak ada lagi Uda. Inang Uda sudah sakit. Kita berdoa kepada Tuhan supaya diberikan kekuatan, kesehatan kepada Inang Uda. Jadi, saya sebagai abang, saya sampaikan harus lebih mandiri, lebih kompak. Karena orang tua yang mengarahkan sudah berkurang satu, Bapak Uda. Itulah barangkali saya minta maaf, Inang Uda. Saya memang minggu lalu terakhir ketemu Bapak Uda ini di Marannu. Saya lihat masih sehat-sehat. Saya kaget juga dengar berita sudah langsung kita hadapkan seperti begini. Tapi kita syukuri semua rencana Tuhan indah pada keluarga kita. Tidak ada lagi yang bisa kita cerita apa. Kita semakin berdoa saja, semakin sehat kita semua, sehingga bisa menjalani hidup ini ke depan. Barangkali itu yang bisa saya sampaikan pada kesempatan ini. Selamat jalan, Lauda. Pos do rohanami, na sonang be ho. Sabola siamun ni Amanta Tuhan Debata Pardenggan Basa i. Ma hami tong angka pinomparmuna di pudi. Mauliate sidohonon. Songon i ma sian hami, mauliate ma. Terima kasih jemputan keluarga dari kemanakan. Kita boleh beralih keluarga tulang toh. Selamat jalan, Lae. Selamat jalan, Lae. Kalau sahabat, begitu juga teman, tukar pikiran. Kenapa tiba-tiba? Ndang tardok nama nang laengku. Ndang boi tanikmati kebersamaanta dalam suka duka. Na percaya au nang tu ngolu, Lae. Na percaya au, laengku. Alai ba songon i ma haroa. Tuhan yang berkehendak. Songon i tu ibotongku. Margogo ma ho, Ito. Margogo ma ho. Rap ma hita mandalani muse angka di dalananta. Marsitogu-togu hita. Songon i tu berengku, dohot ibeberengku, Bayu dan Beni. Kita sudah menikmati kebersamaan kita selama ini. Dan kami berharap, tulang berharap, bahwa tidak ada yang terputus. Seperti yang Abang Sitorus bilang tadi, jangan enggan untuk memberitahukan segala sesuatunya. Apa yang bisa kita buat. Jadi, sai sehat ma ho, itongku da, songon i buat cucu-cucu. Songon i ma jo hata sian hami. Terima kasih atas jemputan dari tulang. Kita beralih untuk terakhirnya. Siapa ini? Ada satu lagi. Ada satu lagi. Shalom. Saya duduk saja ya. Saya tetap mengucap syukur pada Tuhan. Saya tetap mengakui Dia baik. Sekalipun dalam duka dan sangat sulit saya terima, tetapi tetap saya mengucap syukur. Saat ini saya minta maaf kepada Ito, kepada semua keluarga. Memang tidak sempat saya kasih tahu sama siapa-siapa. Karena dua kali pemeriksaan dokter, menurut dokter semuanya baik. Dan saya juga tidak pernah khawatir sampai akhirnya seperti ini. Saat Ito mau datang ke ini, ke rumah sakit, saya bilang, "Ndak usah jo, Ito, nanti esok jo." Karena waktu itu IGD-nya itu dibatasi orang. Dan rencana memang esoknya sudah mau masuk kamar dan sudah mau CT scan. Jadi saya pikir lebih bagus esok, siapa tahu mau dioperasi. Itu pemikiran saya. Tetapi pikiran saya itu bukan begitu, pikiran Tuhan lain. Kita berencana, manusia berencana, tetapi Tuhan berencana yang lain. Jadi sekalipun saya tidak sempat kasih tahu atau seperti tadi Bapak Raja bilang, karena memang sama sekali saya tidak ada kekhawatiran saya, cuma satu malam kok. Dan saya pikir artinya masih bisa untuk esok gitu. Jadi kiranya bisa dimaklumi. Dan saya juga sebenarnya bukan saya tidak beriman mengizinkan Papa ini pergi. Cuma saya juga shock karena waktu itu tiba-tiba langsung. Kami masih bercerita, masih saya urut. Tapi kami berdoa. Habis saya berdoa, dia berdoa sendiri juga. Terakhir dia ngomong, "Tuhan Yesus, tolong saya." Langsung dia menghembuskan nafas terakhir. Saya kaget. Kayak saya tidak percaya. Pikir, "Apakah sudah benar?" Saya tanya, "Itu apa?" "Sudah benar." "Tidak, tidak," saya bilang. "Coba, coba, tunggu dulu." Lama memang. Kejadian jam 2, mungkin batelepon itu mungkin jam 4 atau jam berapa. Karena saya kurang percaya dia sudah habis. Ya, tapi mau bilang saya tidak terima, saya mesti percaya, saya orang beriman. Cuma memang saya agak kaget. Saya tetap mengucap syukur kepada Tuhan. Dan saya hari ini bisa menghadiri ini. Ini memang bergumul juga saya di rumah sakit, karena dari kemarin saya minta supaya bisa dikasih keluar, tapi dokter tidak kasih. Dia bilang, "Esok pagi jo, Bu, nanti Ibu jatuh." Itu pun saya masih pengawasan dokter. Habis dari sini nanti, kalau saya masih ada, masih kurang-kurang sehat, saya tetap diterima di rumah sakit. Dan obat ada sebentar, nanti ada yang ambil obat ke rumah sakit. Itu keadaan saya. Tapi saya minta kepada semua kita, kiranya kita sama-sama mendoakan agar kesehatan kita semua, terlebih saya, bisa dikuatkan, saya bisa ikut hadir ke pemakaman dan bisa mengikuti adat seterusnya. Kalau saya mau ngomong sama Bapak ini, tidak ada. Karena saya percaya, apa pun saya bilang saat ini, dia nggak ngerti lagi, nggak tahu. Cuma sebagai kepuasan kita semua, kita ungkapkan isi hati kita itu sebagai pelepas isi hati. Maafkan, Pak. Saya tidak bisa menemani Bapak selama di rumah. Saya baru tadi pagi bisa, Pak. Jangan marah, Pak, ya. Kami sayang sama Papa. Tapi Tuhan lebih sayang. Selamat jalan, Bapakku. Senanglah bersama Tuhan di surga, ya. Terima kasih. Kiranya tanda-tandanya situ. Ada tabung ini. Loh, mengucapkan terima kasih atas jemputan dari bapak, ibu, saudara, mertua, nenek, tulang, sudah dipertemukan. Semoga Tuhan dapat menjalankan perjalanan ini, menunggu jemputan Tuhan kembali ke surga atas kebaikan Tuhan yang lebih berkuasa di bumi maupun di langit. Urutan dari keluarga sudah selesai kami sajikan. Mungkin tambahan dari mana lagi? Sudah, sudah. Kalau nggak saya salah. Pertanyaan mana? Baru. Apa lagi? Ada hura-hura. Terima kasih untuk mengakhiri penyampaian-penyampaian kisah-kisah hidup keluarga. Saya jemput kita mari berdoa. Bapa kami yang di surga, kami sangat berterima kasih semua keluarga-keluarga yang hadir di depan yang kami sayangi ini, kiranya Tuhan boleh dapat menjemputnya ke surga di tanah yang paling suci di dunia ini. Atas kehadiran kami semua, kami mengharapkan atas kesehatannya kami semua yang Bapak kasih tinggal, Nenek kasih tinggal, kiranya kami boleh dipertaruhkan jadi mendapat kekuatan kesehatan yang lebih begitu baik lagi ke depan dengan sangat memuji Tuhan. Kiranya Tuhan tetap campur tangan dalam kehidupan kami, karena kami masih dalam keadaan kekurangan, kurang sehat, apa semuanya ini, Tuhan. Tuhan sudah lihat sebelum saya ceritakan semuanya. Dan terima kasih banyak atas penyertaan Tuhan, kami boleh sanggup menyampaikan segala isi hati kami kepada yang sudah duluan dari sama kami, nenek, ompung, apa ini, sudah menyampaikan kata-kata kasih sayang. Kiranya kami tetap Tuhan perkenankan memberi hormat kemuliaan Tuhan agar kami dapat panjang umur. Terima kasih banyak. Amin. Yang inilah, dilipatlah dulu ini. Ini nanti ada jalan. Kalau ini nanti di halaman. Ini yang paling, ini yang Siagian. Siagian. Mauliate ma di hamuna amanta raja, inanta soripada, tarlumobi di hamuna angka horong ni hulahulanami, ala nunga sidung be ulaon acara keluarga, didok roha, tauduti ma muse na maracara di jabu dope, i ma na parjolo ma annon i pasahat ulos saput sian hamu tulangnami Siagian. Dung sidung annon pasahat ulos saput, ba diuduti ma tu na pasahat ulos sampe tua. Alai nang pe songon i rajanami, marpanungkun hami tu hamu, tarlumobi di hamuna hulahulanami Simatupang. Sahali masuk do hamuna dohot tulang Siagian tu bagas, manang dung jolo sidung do Siagian asa hugora hami hamuna. Santabi ma rajanami, jolo nida jo situasina. Kursi sebenarnya, kursi dikasih keluar saja ini. Ah, kursi dia. Tapi kursinya. Benar gunanya. Keluar. Tarsongon ma nian di hamuna marga Simatupang, hulahula nami, huida hami sikon di bagas situasina, ndang be mungkin terra molo rap udur hamuna dohot tulang Siagian masuk tu bagas. Didok roha nian jolo sai ma annon tulang Siagian pasahathon ulos saput, dung i pe annon hugora hami hamuna hulahula Simatupang laho pasahathon ulos sampe tua. Antar songon i ma nian. Na uli. Beha keluarga. Cek, nga beha keluarga, nga ha. Di hamu amanta raja, inanta soripada, sesuai tu pangkataionta di na martonggo raja, di sude angka ulaonta di bagasan sadari on sian manogot sahat tu botara ni ari annon, dipungka di bagasan tamiang na diuluhon ni inang pendeta dari gereja GKI. Tadi waktu acara keluarga, Ibu Pendeta sudah membuka. Dan itulah awal daripada kegiatan kita sepanjang hari ini. Nanti untuk yang terakhir, setelah acara adat, acara umum, kembali kita serahkan kepada gereja GKI untuk ibadah pelepasan dari rumah duka ini. Nga beha di bagas. Jadi di hamuna paniaran ni Simatupang, juak songon i di hamu hulahula i Simatupang. Na adong dope di bagas, didok roha asa bergabung ma hamu tu uduranmuna na adong di luar. Molo kursi on nian na di bagas on dipakaluar ma on. Kursi dipakaluar ma sude. Di dongan boru, bere, tua di bakarna, asa dipakaluar jo kursi sian bagas. Alana non du. Kursi na di bagas dipakaluar ma i, alana non maralaman do amanta na martua baenonta tu alaman. Santabi di hamuna angka. Di hamuna tulang nami, suang songon i hulahula nami Simatupang. Didok roha, di partingkian on di gora-gora nami tu hamuna. Ndang adong dope siboanonmuna boras sipiritondi. Annon pe raja nami, dung ulaon adat di alaman, mardalan angka boras sipiritondi dohot angka ulos na marhadomuan, i ma angka ulos holong na sipasahatonmuna tu hami pinompar ni natuatua on. Anggo di partingkian on holan ulos saput dope sipasahatonmuna dohot ulos sampe tua. Antar songon i ma. Beha. Di hamuna hasuhuton marga Panjaitan, tu bagas ma. Marga Panjaitan. Dongan ni hamuna hasuhuton. Suang songon i angka inanta paniaran. Nggak usah pakai musik kalau ini. Di hambirang do hita, di hambirang ni almarhum. Dison ma annon hulahulanta di siamun on. Tusan ma tong ompung ni si Leo. Tu hambirangna, hambirang ni almarhum on. Suang songon i di hamu dongan sahuta nami, asa dison ma nian hita raja nami, suang songon i angka dongan parpadanan ni hasuhuton. Asa rap dison ma hita mangadopi angka tondongta, na naeng siadopanta di bagasan sahali on. Hamu dongan sahuta nami, dongan sahuta, suang songon i angka dongan parpadanan ni hasuhuton, Sinambela, Simanullang, suang songon i Sibuya. Oke. Oke, sa waha. Abang Radi. Di hamu dongan sahuta nami, amang raja, nangkining nunga hubuka hami ulaonta di bagasan sadari on, marhite-hite ulaon acara keluarga, jala nunga resmi dibuka di bagasan tamiang na diudurhon ni inang pandita sian gereja GKI. Jadi nuaeng pe di hamu dongan sahuta nami, udutanta ma ulaonta, i ma di na manjalo ulos saput manang ulos parpudi tu amanta na martua on. Boha raja nami, nga be udutanta? Tu hita pendeta, mari kita manjalo, biar mari kita. Halo. Nga rade hita manjangkon. Nga be, nga beres. Nah, oke. Nah. Nunga rade nasida. Mauliate ma di hamu dongan sahuta nami. Dibahen i, ala nunga mangarade be hami tulang, didok roha nami ba, tu bagas ma, ro ma hamuna, masuk ma hamu tu bagasta. Dison ma hamuna. Tu sahat tu ujung an ma hamu. Jadi ya, mihan. Mauliate ma di hamuna tulang nami marga Siagian dohot uduranna, nunga dison hita amang raja marnatampak di bagasan jabu na martua on, tangkas diboaboa nami tu hamuna di pigapiga na ari na salpu. I ma siala naung jumolo dialap Amanta Debata, amanta na martua on. Dibahen i do amang raja, di manogot ni ari on, marsomba hami tu hamu, ala hamu do tulang di hami. Dibahen i hamu ma sibahen saput ni beremuna on di partingkian on, manang ulos parpudi sijaloonna sian hamu tulang nami Siagian. Dibahen i tulang, partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna. Jadi di son hami ro sian tulang, naeng pasahathon ulos saput tu bere nami. On ma ulos parpudi tu berengku. Abang ma pasahathon. Jadi di hamu tulang nami, sai las do roha nami di on, ima tinggal borhat nama uda nami on. Hamu tulang, hamu do poda ni huta Sai saput ma panggabean, saput ma parhorasan di hita saluhutna. Tarlumobi ma di pinompar ni uda nami on. Dalam rumah. Jadi tarbuti ni aturan, jadi aturan Siagian, molo angka ulos anorop i manang ulos holong, annon pe muse di alaman pasahatonmuna, di pagoda tu pahompumuna. Jadi di partingkian on cukup ma holan ulos saput. Songon i ma nian tulang. Konsep mata mata aja. Lalu tiba. Jalan kau aja, jalan. Kasihan sekali kau sendiri di sini. Tidak ada teman, tidak ada kawan. Mauliate ma di hamuna tulang nami Siagian, na hupasahathon ulos saput tu amanami na martua. Tulang, hundul ma halak tulang muse di inganan na huparade hami. Alana adong dope ulaonta di bagas, i ma na manjalo ulos sapetua sian hulahula i Simatupang. Di hamu hulahula nami Simatupang, amang raja, ala nunga mangarade hami, ala hamu do sibaen sapetua tu inanta Ompung Sileo boru. Dibahen i di roha nami raja nami, ba mangarade hami, masuk ma hita raja nami tu bagas jabu na martua on. Di hita punguan Toga Simatupang, ala nunga ro do joujou ni amangborunta, sai mangarade ma hita di na pasahathon ulos sapetua tu ibotonta. Horas. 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 Yang di depan sana, ya. Barisan belakang. Agak ke depan, ya. Nah, dekat mertuamu. Mertuamu dekat. Boleh juga permisi. Sana dekat mertuamu. Nda pala aha tu bagas ma tong. Nda marsintuhu apa tu bagas ma. Oh, iya. Oh. Mauliate ma di Amanta Debata. Ala boi dope hita pajumpang padompak dompak. I ma di bagas ni iboto nami di partingkian on, i ma na mangalobi bangke ni lae nami naung saur matua. Ito, ro do hami hulahulamuna di na laho pasahathon ulos sampe tua. Anggiat ma tutu, ampe ma tutu pasupasu ni Tuhan tu iboto nami nang tu pinompar. Mauliate ma. Ito, gabe ma bangsa Debata tu ho sada na masa. Digorak Debata, laengku. Ditinggal ma ho, itongku. Pos do rohangku, na margogo do ho. Margogo do ho, itongku. Sai ho ma na pamurumuru pahompu dohot diri nami on. Harap do roha nami tutu, boi nian tarapul roham di bagasan ari-ari yang akan datang. Jadi, dison hami ibotomu, tolu halak hami ibotomu dison, itongku. Anggo marjangka ndang boi ho. Berharap do ho jangka lain ndang boi ho. Jadi tolu hami dison ibotongku, rap manguloshon ma hami ulos sampe tua tu amanamuna. Jadi mauliate ma di iboto nami, nunga diampehon hami be songon ulos sampe tua. Sai tamba ma ganjang ni umur di iboto nami, di na laho parmudumudu bere nami nang pahompu nami. Margogo ma iboto nami di na laho mandalani parngoluon dope tu tingki na naeng ro. Jadi buat diriku, diriku, apa yang sudah tulang sampaikan kepada mama pada saat ini adalah tanda kasih yang daripada keluarga besar tulang yang untuk mama, dan semoga semakin dikuatkan. Secara khusus buat bere, ibebereku, buat keluarga ini, boru Tampubolon dengan Bayu, apa yang sudah terjadi pada momen ini, semuanya bukan tanda akhir. Masih ada mama. Kita tetap berpegangan tangan, teguh, untuk senantiasa boleh berjalan bersama. Dan begitu juga pahompu kami, buat Leo dan adik-adiknya, dan begitu juga Mael, Ari, Dingga, yang sudah selama ini boleh bersama-sama dengan Opung. Kami berharap kamu semakin dekat dengan Opung Boru, ya. Jangan bikin kecewa Opung Boru. Apa yang menjadi harapan Opung Boru, kamu udah pasti tahu. Ya. Jadi, songon i ma na boi hupasahat. Juga kepada boru, anak, dan cucu. Terutama cucu yang kedua, si Valen. Valen, kamu sudah sebetulnya sudah melebihi hampir dari, sudah hampir masuk dewasa. Jadi, aku minta supaya apa yang menjadi kewajibanmu dalam dekat ini, terutama masalah itu, harap clear waktu yang, karena dia cukup, papa mama jauh dari kamu, ya. Tapi saya hanya memberitahu. Saya hanya ketemu, tapi kalau kamu sekarang saya ketemu, ya. Mereka sudah tahu saya. Apa adanya, inilah kami tidak bersandiwara. Mudah-mudahan ini anak kita, mau kita ini cepat selesai. Dia yang membawa nama Amora, ya. Saya yakin dia sudah kemudian sekarang kamulah yang membantu Mama. Ya, anak sudah malas memberikan saran. Ingat, dua orang, dua orang, semakin loyo. Jadi kalau anak-anak kamu dia lemah, tapi dimarahi, sabar. Ya, memang kadang-kadang kita emosional karena tidak mampu. Boleh, ya, saya yakin terus ada orang tua, ya. Oke, saya kira. Jadi songon i ma sian hami, mula-mula, apa, sian hami. Jadi di hamu hulahula nami Siburian Simatupang, sai arsoro nami di hamu na pasahathon tu hulahula nami, ima ulos. Sai ia ma tong ampe parhorasan, ampe panggabean di hita. Songon i tarlumobi tu nompar ni abang on. Ia ulos on panggap hami ulos na las ni. Hamaolon ni rohana i, dipasahat hamu marhite-hite ulos sampulu. Anggo milala anak, on nama na taparsinta-sinta di hita saluhutna. Jadi, nang pe paling, las ni rohana do i. Dibahen do i tu ibana sampe martua. Anggiat ma tutu hita saluhutna, nang hami, pinompar ni na jolo boi suhut sahat tu na. Jadi, mauliate godang di hamu, hulahula nami Siburian Simatupang. Asa i be? Mohop memang. Tahu, nah, tani ujung ini. Di boru bere ni punguan Tondi Bangarna, ala dung sidung do pasahat ulos sampe tua, andorang so maralaman amanta on tabuat tu alaman, tonga-tonga ni alaman, didok roha, jolo sarapang ma hita dohot angka tuturta manang tondongta di manogot on, dibahen i asa parade hamu ma. Boi ma i sora, ia mula-mula nami. Boi tong, tong, saya takut, Pak Gutu. Bukan dari sini. Pindahkan, halo, guru, pindahkan dulu. Lu janda orang dari sini ke sana. Di sini saja, Mama, di sini. Jadi di hamu dongan sahuta nami, nanti anu sidohononmuna, sebelum masuk hita tu acara sarapan pagi on, pasahat hami partingkian on tu hamuna. Jadi, mauliate godang do